Boha do bere? Diha na boha tulang? Olo do ho tu borungku si nomor 2 i kan? Na nimaksud nian molo boi, saut ma nian hamu. Asa lam mantap partondonganta. Semakin terjalin erat kekeluargaan. Molo didok roha ni tulang nian, ho ma nian gabe helangku sada. Ale tu borungku si nomor 2 i ma ho. Boha didok roham? Ndang olo au tulang. Boasa ndang olo ho? Ba ute hosana. Ah. Bah, aha do maksudmu mandok songon i? Ba ute hosana tulang. Age anggo. Oh. Lisa. Ai bapa. Hah, imu jo. Hah. Toho do hape, ba ute hosana. Ima. Serep tulang do margabus iba. Pariban te on.